chicos y chicas, bienvenidos una vez más al canal de La Pelo en Casa. Estamos una vez más en la sección de probando productos de supermercado. Y como ya comenté la semana pasada, vamos a probar el Plex Repay, el champú Plex Repay de Deli Plus Mercadona, ¿vale? El cual tanto se habla, que es una maravilla, y yo no iba a ser menos porque yo tengo que probarlo. A ver qué sensaciones, para quién está indicado y para quién no, porque no es oro todo lo que reluce, sea este o cualquiera. Bien, vamos a hacer la introducción. Os recuerdo que la semana pasada estuvimos hablando, haciendo el análisis del producto, viendo los ingredientes y demás. Y ahora vamos a ver, evidentemente, todo en general. Precio, 2,75. Cantidad, 400 mililitros. Este es su formato, que supongo que habréis visto el formato por casi todos los sitios, incluido imágenes. Y es para cabello, está destinado para cabello muy dañado. Cuando hablamos de cabello muy dañado, la palabra se entiende. O sea, está tratado químicamente, empezando por ahí. Si tu cabello está muy dañado y es natural, no está muy dañado, está muy deshidratado, pero no dañado. Eso hay que ver las diferencias. ¿Por qué? Porque indistintamente que en los envases nos pongan que es para cabello muy dañado, no quiere decir que sea deshidratado, que es distinto. Ahora entramos un poquito en materia. Para cabello muy dañado, regenera la estructura interna del cabello, ya te lo está diciendo. Si tu cabello es rubio, si tu cabello tiene mecha, si te has hecho una moldeadora, si te has hecho... Bueno, eso es un poco sobre los alisadores, ¿vale? Los alisadores permanentes, ya sea jabones, queratina y demás, hay que llevar especial cuidado porque aunque haga reestructura interna, también tiene sulfatos, las sales y demás, que puede ser que no sean beneficiosos para ese tratamiento, o sea, no compatible, es muy distinto. Que tu cabello sea rizado, pero tenga tendencia a encresparse, también iría genial, ¿vale? Dicho esto, que sepáis que ya de entrada en el tratamiento, lo que es en las especificaciones, dice que hay que utilizar junto al resto de gama, que estamos hablando de la mascarilla y el serum. La mascarilla, que sería el segundo paso, y el serum el tercero. Todo eso lo tenemos puesto y dicho en el análisis que hicimos la semana pasada, ¿vale? Voy a leer lo que pone aquí, ¿vale? Champú especialmente formulado para cabello muy dañado y con tendencia a romperse. Un cabello natural no tiene tendencia a romperse si no está químicamente tratado o que evidentemente nosotros pues tengamos el cabello débil, o sea, de forma natural y deseemos utilizarlo, ¿vale? Hasta ahí bien, pero realmente está indicado para cabello tratado químicamente realmente. Bien. Perdón, se me seca la garganta. Dicho esto, bien, su exclusiva fórmula con tecnología Plex Repay, argán y jojoba limpia a la vez que regenera la fibra capilar desde el interior, aumentando su resistencia a la rotura. Para una regeneración profunda, recomendamos utilizar junto al resto de productos de la gama. Esto es lo que he dicho yo en muchísimas ocasiones, que a lo mejor compramos el champú de tratamiento y no lo dice. Entonces a mí yo doy por hecho de que voy a utilizar el champú. Perdón. Es que tanto hablar se me seca. Bueno, dicho esto, ¿por dónde iba? Que se me va. Sí, evidentemente lo pone en el champú y yo ya pues voy pensando, yo me voy a poner el champú y no me va a dar los resultados que pone aquí si no utilizo, pero claro, es que para eso están las indicaciones, ¿vale? Hay que leer muy bien las indicaciones. Lo que dice el fabricante va a misa. Ahora, esto de menos que otros fabricantes no dedican ese pequeño detalle en sus indicaciones. Pues bien, no voy a entrar en la intro, o sea, el dentro vídeo porque me voy a lavar el pelo, no. ¿Sabéis por qué? Porque ya me lo he lavado. Me lo he lavado, he pensado voy a lavarlo y ahora explicaré por qué. Y así es como ha quedado el cabello. Francamente, me gusta. Me gusta como lo deja. Me he lavado el cabello, pues,
bueno, he salido a hacer deporte, hace un aire horroroso y tenía el pelo, pues para mí, sinceramente, bastante mal. ¿Qué he hecho? Me he dado una pasada, porque también si lo que también propone es que si es necesario dar dos pasadas. Esa técnica la utilizamos mucho en los salones de peluquería, el dar dos pasadas. Una pasada con el neutro y la segunda con el tratamiento. No olvidemos que esto es un tratamiento, ¿vale? Probablemente si yo me doy las dos pasadas con el tratamiento, al ser hidratante, no consiga arrastrar 100%, llamémosle suciedad. Ese polvo, esa laca, esa espuma, esa gomina. Eso que nos aplicamos en el cabello que nos da peso y no, evidentemente no ensucia el pelo, porque no es algo natural del pelo. He dado la primera pasada con el neutro y me he puesto dos pasadas, o sea, me he dado dos pasadas con este champú. Lo he notado muy suave, me ha gustado muchísimo. He utilizado muy poquita cantidad porque es muy denso, ¿vale? Os voy a enseñar, aunque ahora me tendré que limpiar, pero mira, es muy denso, muy denso, o sea, ya podéis ver que no gotea, a no ser que yo le apriete, ¿veis? Le aprieto un poquito y he utilizado, os lo voy a enseñar, esta cantidad. Esta cantidad he utilizado. Evidentemente, nos mojamos el cabello, emulsionamos en las manos, porque lo que hacemos es activar el champú y, evidentemente, nos vamos repartiendo el champú por el cabello y el cuero cabelludo, ¿vale? Esto es lo suficiente. Es denso, es denso. Es muy denso, huele súper bien. Me gusta mucho el olor que tiene. Es algo, para mí, bastante importante, ese aroma. ¿Por qué? Porque nos lavamos el pelo, nos viene ese aroma y nos da la sensación de limpieza, ¿vale? Yo creo que no soy la única maniática en ese aspecto. Bien, ¿qué más? ¿Qué más? Ah, bueno, cepillo. Siempre me pongo y me cepillo. ¿Por qué? Porque veo la electricidad estática. Esto es señal de que mi pelo necesita agua. Ya lo avisa el fabricante. Después del champú hay que utilizar la mascarilla y después el serum. Pero ojo, en mi cabello, por ejemplo, mi cabello es fino, evidentemente, carece de volumen y se queda muy pegado a las raíces. Yo me lavo el cabello un día sin otro. Yo me lavo el cabello, o sea, si cada vez que me lave el cabello con este champú me pongo la mascarilla y el serum, me lo tendría que lavar todos los días porque me daría la sensación de suciedad por el exceso de hidratación. ¿Qué haría? Pues me lavaría el cabello con el champú, sí, pero para la falta de agua me pondría el serum de medios a puntas, ¿vale? Y la mascarilla la utilizaría como tratamiento de choque, que en el vídeo anterior ya comenté en el análisis que se puede aplicar de medios a punta y dejar 30 minutos como tratamiento de choque. ¿Para qué? Para hidratar. Si no, pues bueno, lo utiliza una vez a la semana sin más. Ahora, si no es tu caso, tu cabello es más bien grueso, excesivamente dañado y demás, pues genial. Hay que utilizar los tres productos, pero si no, lo podemos combinar. Otra forma sería utilizar un champú cualquiera del que estemos utilizando. Yo en mi caso estoy utilizando el protector del color porque los colores fantasía es lo que requiere, pero puedo ir alternando con este otro champú, ¿vale? Otra cosa muy importante, también si tu cabello tiene tendencia a grasa, no te recomiendo la gama completa exactamente por lo mismo. Yo carezco de volumen y me da sensación de suciedad, pero si tiene grasa no te va a proporcionar beneficios. Entonces puedes utilizar tu champú habitual para la grasa, pero sí podría utilizar la mascarilla y el serum alternando de medio a punta, que nunca te toque las raíces. Bien, dicho esto, me encantaría saber si lo habéis probado, qué sensaciones os ha dado. Ya os digo que a mí me ha gustado mucho, pero para mí no sería un tratamiento habitual. Me ha gustado mucho porque, como podéis ver, deja el cabello, lo deja muy liso. Ya os digo, he estado enjabonando y lo deja muy suave. Me ha gustado bastante la sensación. Bien, pues os vuelvo a repetir, por favor, me encantaría que compartierais con la comunidad si lo habéis probado, qué sensaciones habéis tenido. Y muy importante, qué tipo de cabello tenéis, porque a veces decís o comentáis con muy buena fe y yo lo agradezco de corazón. Decís, pues a mí no me ha gustado porque
yo qué sé, porque no me ha solucionado mi problema, el que sea. Pero es muy importante decir, yo tengo el cabello rizado y a mí no me ha funcionado porque me lo deja graso. Ya, pero lo tienes rizado, lo tienes teñido, son características a tener en cuenta para que un tratamiento te pueda funcionar y sobre todo que yo personalmente te pueda asesorar encantada la vida, que yo te diga qué te puede ir mejor o qué no, ¿vale? Bueno, sin más que decir, os veo la semana que viene. Hasta la próxima.